patéh geuh, nyoe meu'ah lôn peugah beuh. Ya, soe na ureueng peugah bahwa Sabab hana muphom. Juga beuh. Juga. Tanya tu, soe nyang muphom kan ka dijelaskan lagèe nyoe, kan? Cuka nyoe meu'ah lôn peugah beuh. Lôn salah satu kader awai Sira. Sira, lôn salah satu anggota BEM. Mahasiswa pada saat referendum nyang intat bu u Meuseujid Raya teumasuk lôn. Nyoe lôn peugah, na ureueng peugah peue han bangsa Aceh nyang peugah bahwa Muhammad Nadar Sira nyan keunoe ureueng carông. Ci peugah siat na. Carông. Betul, betul, betul. Hana, dan gobnyan reuncana jih geucalonkan diri sebagai gubernur Aceh. Tapi pakon sampai saat nyoe nama gobnyan han muncul. Dan nyang teupeu permasalahannya adalah di pusat dan di birokrasi Aceh. Ya, rakan-rakan. Cuman tanyoe kan meunoe, tanyoe taharapkan mantong soe-soe pih nyang ék singoh beuh dari 01, beuh dari 02, nyan adalah ureueng cit. Amin. Jaringan droeneuh, jaringan. Kadang beutôi cit. Baik bagi bangsa geutanyoe ukeue. Jaringan kurang paih droeneuh, Bang. Jaringan. Kadang beutôi lagèe Kak Cut nyoe tadi. Ya, lanjut. Lagi, lagi, lagi. Halo. Ha, halo. Kiban han tanyong lagèe nyan. Lanjut. Geucalon di Aceh uroe nyoe. Gèt, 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 Bang Ras. Terima kasih, Bang Ras. Waalaikumsalam. Pak Haji, tanyoe jinoe, tanyoe jinoe ureueng-ureueng Aceh. Bèk keu lah paké-paké lé. Kiban na cara. Tanyoe kan beubersatu nyan. Bèk MTJ walaupun dukong sinyoe, walaupun dukong sijih, bèk lah tapaké tanyoe. Karena kan nyang muncul watèe nyang nyan tu jih ka lagèe bang nyan peugah sayoe kan. Tak jeuet tanyoe masyarakat nyoe nyang dukong soe mantong, bèk lah paké-paké. Bacut. Harap tanyoe bersatu lah meunan. Bacut. Ha, ya. Droeneuh peujeuet roh neutanyong lagèe nyan hana ureueng carông laén. Peue keuh droeneuh na neudeungoe-deungoe sidroe ureueng jabat peue-peue boh jabatan. Hai, sabab kan na kudeungoe, tapi na lah siji angén-angén meunan kan. Kan, kadang-kadang hana muphom lah bak ureueng-ureueng nyoe. Karena kutamong-tamong ureueng nyang kan bak rum-rum laén, nyang na dawa lom hana sempat meumanyong nyan. Lom pih han pih teumanyong nyoe lé ureueng dawa nyan. Kon kadang meunoe, kadang bacut, kadang droeneuh ngon kalon, kadang peutinggi Aceh, kadang na nyang sidroe ureueng jabat lhèe boh jabatan. Wah, na ureueng laén kadang. Hana tateupeue pih kan. Kon nyan, maksud Kak Cut kan na lah awak carông. Karena kan, Kon le awak carông jeuet ikot. Ya, karena kan dua boh. Nyan Kak Cut. Ya. Kak Cut, Kak Cut. Ya. Nyang peugöt nyoe bansa Aceh peucah beulah keu nyang peugah-peugah lagèe nyoe. Meudeh keumbek lagèe nyan gak nyang itepeng. Ya. Cuba neukalon. Awak Banda Aceh meunyoe hana piléh Mualem teubiet dari Aceh. Padahai sebenarnya meunyoe tanyoe ureueng Aceh, bèk deungon peuteubiet kata-kata. Bang, bang, bang. Aceh neutanyong dak buku sejarah toh na meutuléh Aceh nyoe atau Mualem? Habéh kuto mandum adék tu lah. Wah, Aceh neukalon dia. Aceh neupeugah dia. Hana lakèe eu buku sejarah bahwa saji nanggroe Aceh nyoe atau Mualem. Lôn kon masalah beungèh gobnyan. Tapi meunyoe lagèe-lagèe. Hai aduen, hai aduen. Hai Mualem kon awai hana muprang aduen, bak jambo keupeue iduek keudroe. Nyang lôn peugah hana Mualem. Nyang lôn tanyong bunoe hubungan khusus nyang keu nyan. Nah, cuma itu nyang bunoe kon pihak phon ni sebab. Bunoe nyang beutôi-beutôi muprang inoe Teungku Lah Syafi'i. Uroe nyoe kupeugah bak droeneuh, Bang, kan. Uroe nyoe meunyoe tu ya kampanye bak Aceh hai pajoh lé, Bang, kecuali u Teunong tadi, peujeuet. Uroe nyoe Aceh tarasakan. Talihat sendiri dengan mata kepala. Tarasa sendiri dengan mata hati. Nah, makanya uroe nyoe tu ya kampanye nyoe jih. Ban peugah hai beutôi lé. Ilong meunoe je, Bang. Ilong meunoe. Aduen. Inoe kan, inoe jameun nyoe péng aduen. Péng ureueng dayeuh péng inoe peureulèe. Geutanyoe peureulèe cit péng, Bang. Jameun nyoe tapi kan. Tanyoe peureulèe cit péng, Bang. Peureulèe keu péng, hana peureulèe keu péng ka deuh. Saban tanyoe kan makan nyoe untuk hidup, keu hidup tu makan. Tapi kon nyan, tak jeuet kan bèk keu meukeun. Karena nyang soe mantong nyang jeuet di hati han kan tanyoe nyang, tanyoe ureueng cot. Bacut saran lôn, beuh. Apabila Teuma Mualem terpilih sebagai gubernur Aceh, nyang lôn lakèe, sang leubeh göt bèk ilèe geupeutimang Aceh. Geupeutimang ureueng Aceh ilèe ka teungoh, toh kupeugah. Geusaboh ilèe bansa ilèe, nyang peurtama, nyang keudua, kombatan-kombatan nyan kan beusapeue kheun beusaboh até. Na cara? Berarti meunyo hana cara, berarti nyan ka. Kupeugah, kira meulim-lim. Waalaikumsalam. Ureueng Aceh ilèe nyang peureulèe tapinang. Ureueng Aceh dah haru-hara kau. Tapi keudroe-droe. Nyang keu nyan tapeugah. Tapi keudroe-droe keuh nyang meudawa, igob di ureueng luwa, di kalon tanyoe, peue bak media meudawa, peue hana mupat lé, pokok jih dawa ujong jih, kan. Nyan kan meutamah rendah aju, ikalon lé ureueng luwa meutamah ipanco aju. Nan. Assalamualaikum, Mualem jadi gubernur Aceh kali nyoe. Amin. Hana masalah, Bang. Bang Otonomi, Bang Otonomi, neubuka mic, peugah haba, Bang Otonomi. Otonomi. Dari bunoe ka neupeugah haba, ureueng nyoe. Bang Otonomi. Bang Otonomi. Oh, ka. Oh, Bang, lôn lakèe idin lôn lé, Bang. Lôn ka lam aktivitas, Bang. Kon jak. Hai, lagèe abah dah peugah bunoe, tanyoe makan untuk hidup, keu hidup untuk makan. Dan cara fikir dia, kan? Tapi nyoe meunurot droe kiban, kiban, soe akan tapiléh? Meunyoe sebagai peugah boikot nyan mungkin. Meunyoe peugah tapiléh mungkin. Tapi antara dua pilihan tetap na. Ji lagèe nyan, ji lagèe nyan, pilihan até nyan maséng-maséng keudroe. Nyang peunteng bèk dawa samoe keudroe-droe. Tanyoe kana soe mantong nyang jeuet keu gubernur. Tanyoe nyang atô, kon tanyoe nyang duek, tanyoe cuma pengikut di nyan mantong. Ilong meunoe Bang Waju, ilong secara pribadi kupeugah aja dalam pribadi. Ya, ilong kupiléh uroe nyoe Om Bus. Nah, beutôi, ilong. Abang, ilong kira, banyak kukira deh Ronaldo ka teulat main bola, Bang. Ka 3-1-0 baru Ronaldo. Jadi awai pun sama bangsa, jroh. Ya. Bagi ilong lagi haba Bang Cik, ah. Karena lagi, Ka beutôi ka cut. Masalah pilihan beda-beda biasa. Yang penting bèk maké, ya beutôi, hana salah. Tapi nyang peureulèe lôn peugah, masalah perdebatan. Perdebatan nyang ka dua ge. Nyang sa, nyang dua, ka dua ge. Tapi tanyoe ngieng dari berdebat ureueng cagub ngon cawagub, bandua buklam, bahkan nyang keuphon lagèe nyan cit. Tapi nyang tanyoe kalon, han, meu'ah tapeugah nyoe kon dalam tanyoe, karena tanyoe tadong 01, tanyoe tabela 01 kon. Nah, itu 01 karena dari perdebatan nyoe keuh, makanya lôn 01. Tapi cara peugah haba jih, marah. Yang kedua, tanggapan, pembicaraan dari 01 ke nomor 2, jawaban 02 hana marah. Le nyang salah. Betul. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pokok jih ka watèe peue kiban sendiri ureueng jadi ngon ka lheueh dipiléh laén cit ka hana muncul. Mantong nyang meunang tanyoe nyang tunjuk bèk lah dan beugeuh-beugeuh karena di pandangan luwa meutamah brok ju, meutamah rendah ju tanyoe nyoe, meutamah hana dihargai ju meunan. Tanyong bak lôn kan, peue jeuet ka piléh Om Bus. Peue program Om Bus untuk ureueng Aceh, ka piléh Om Bus. Program Om Bus untuk ureueng Aceh adalah program yang belum pernah diprogram lé Mualem. Bang Azari, nyoe keunoe Bang Azari. Kenapa? Ha, karena tengok, Bang. Cara berbahasa, Bang Boy, kan? Bang Boy. Cara berbahasa, ya kan? Kalau nyang tanyoe kalon, dari nyang tanyoe kalon buklam, kalau Mualem cara berbahasa hana cara. Oke, kan? Memang paling ma cara berbahasa. Karena tanyoe hansôt ngon bahasa Aceh untuk i luwa. Karena watèe apapun nyang tabangun tanyoe di Aceh tu, harus na nyang talakèe di Jawa keudéh. Ha, jadi han sép ngon bahasa Aceh nyan. Jadi bahasa Indonesia harus na. Makanya gobnyan cara geupeugah bahasa Indonesia Buklam hana. Ha, hana. Kon bahasa diskusi nyan, Bang. Kon bahasa diskusi nyan. Bahasa warung kopi. Ha, makanya, tapi meunyoe ureueng nyang carông cara berbahasa, lôn yakin lah ureueng. Ya. Teuki sambung nyoe, buta-buta. Ya, peugah, peugah abang laén. Kiban, Bang KPA, peugah abang kami. Kiban jeuet sambung bacut. Jeuet, jroh, jroh sambung nyoe. Jeuet, jeuet. Meunoe cut bang beuh, bang mandum syedara-syedara, nyang lôn mandum nyang na bak room nyoe mandum. Tanyoe kan dari debat Buklam mantong, meunoe malam mantong jeuet taeu wibawa sidroe calon gubernur tanyoe. Cara perilaku, adab berbicara nyan kiban. Nyan beuh, pada saat geutanyong persoalan lé Om Bus, yang pertama yang menonjol that adalah watèe lôn eu adalah watèe permasalahan pupuk pertanian di sektor pertanian Buklam kan. Ha, kan? Jadi kan. Sawan, kiban, kiban nyoe. Jadi cuka nyan cut abang kan watèe geupeugah lé Mualem jawaban Mualem lagèe nyan, meunyoe pertanian nyoe hana payah tapike sapeue, baja sagai, baja dilèe nyan peue bahagian nyan, ié beuna dikasih. Cara penyampaian jih nyan kan, sikap gobnyan nyan kon lagèe bak debat, nyan lagèe na ba tapeugah haba kan bak ateueng blang jeuet, bak ateueng blang gampông na. Ha. Nyoe, ha. Ka, teulheueh nyan tanyoe jeuet taeu mandum, taeu rekod. Taeu rekod semenjak perdamaian Aceh thôn 2005 sampai inoe hat 2020 lé ka, kiban ka perkembangan pembangunan Aceh nyang ka geumat bak ureueng nyan. Kan jeuet taeu tanyoe. Ada, ada, ada. Eh. Jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan, main terus, main terus. Ya, Bang Nami, jadi, kiban, kiban? Ya, ada peugah, Bang. Ha, kan? Jadi tanyoe meunoe cut bang. Jadi tanyoe kan sama-sama taamati kiban perkembangan ka selama damai Aceh sampai thôn 2020 lé nyoe. Eh, na ka peningkatan tanyoe Aceh. Ya. Kan? Ha, meunan. Nyoe mah, nyoe lôn teuk bèk neupeugah teuk omah droe, droe neubang neudang rot noe rot déh kan. Jadi tanyoe taeu rekam jejak. Sebab pakon lôn peugah, bahasa kasa jih lôn peugah, leumo mantong nyang hana nyan akai, han dibloh lam uruek-uruek sot nyoe mah. Nyan leumo. Man meunyoe ureueng pih ka lagèe nyan pih ka jiteupeue inan uruek mantong dibloh lam uruek sot, berarti nyan hana teu'oh peugah lé lôn nyoe mah. Beutôi. Ha, beuh, eh na rakan-rakan. Jadi, eh na mantong neutanggapi bak ureueng droeneuh. Nyang bèk pagi-pagi. Tanggapi, Bang. Jeuet lôn tanggapi. Lanjut, lanjut. Jadi kan pembahasan ureueng nyoe, pembahasan abang nyoe nyang geupeugah laju dari perdamaian sampai 2020 nyoe, pakon nyang geumat ureueng nyan pakon Aceh lagèe-lagèe nyoe sabe. Kayaknya nyang peureulèe tanggapi. Aceh jelaskan keureun ju dari perdamaian sampai keunoe hat pajan nyang geumat di Mualem. Nyan nyang peureulèe peugah. Aceh ni jelaskan. Bang, meunyoe nyan neutanyong, jeuet lôn seuôt siat. Nyoe lôn peugah beuh. Mualem sebagai tanyoe teupeue bahwa dari perdamaian sampai 2020 lé jabatan nyan adalah gohlom pernah geuduek keu gubernur, beutôi? Jelas. Jelas. Tapi beuteupeue ureueng droeneuh, tapi keukuatan Mualem, peungaroh Mualem, daya tarik Mualem, lembaga Mualem, nyan sangat yo buet ureueng laén walaupun na di watèe gobnyan. Nyan beuteupatéh, bang. Nyan realita nyang teujadi di Aceh. Nyoe ma. Nah, lôn peugah. Contoh lôn peugah lom. Teujadi polemik barosa na kubu nyang 02 disudutkan 01 Om Bus. Dipeugah bahwa konser barosa di Aceh nyan geuidin oleh Om Bus. Izin kan? Pertanyaan lôn nyoe sebagai ureueng awam. Meunyoe memang Ombus geuizinkan konser nyan, pakon lembaga tertinggi nyang na di Aceh, yaitu Wali Nanggroe han geutham konser nyan secara terbuka, resmi, pakon han geutham buet ureuëng nyan? Assalamualaikum. Neuci jaweueb, syedara siat? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Meunoe, Teungku. Jadi, lôn jaweueb mantong lé siat ka. Nyan, persoalan konser nyan kan nyan, teuntée kan pakon ibi izin. Teuntée nyan watée sodorkan, tertib acara jih memang tidak melanggar. Makna tidak melanggar yang pertama adalah sebagai sebuah hiburan yang mungkin ka terjadwalkan sebelum jauh-jauh hari, kemudian na pemisahan antara ureuëng inong dan ureuëng agam memang betul-betul inan dipisahkan dan na pengamanan. Ya, bah. Tergantung ketika kadangkala watée takalon jimeugrop, igrop-grop, ya memang nyan ka ritme musik. Ketika musik disko teuntée ulée bergoyang. Adak tameuratéb lagée nyan cit. Mungkin nyan kon saboh hal nyang memang masyarakat Aceh nyoe kan haus hiburan. Kadangkala piasan-piasan pih tanyoe kan meujareueng na pakai meuseuna lagée nyan kan. Nyan kon saboh hal nyang memang nyang jeuet geutanyoe tabalek sejarah 200 thon nyang ka u likot, hiburan 200 thon nyang ka u likot nyan hana lé. Ya, sejarah tidak mungkin berulang, man cuma geutanyoe nyoe ka lagée nyoe perubahan sosial, modernisasi ka itamong keunoe lam nanggroe, geutanyoe sesuaikan dengan syariat Islam. Contoh jih, beuna pemisahan antara ureuëng agam dan ureuëng inong. Adak pidato pun teutap geupeupisah antara ureuëng inong dan ureuëng agam. Persoalan ureuëng inong meugrop-grop nyan hai tapike ureuëng haram grop-grop tergantung musik. Yang penting na hana peugah mesum. Oke, demikian. Lanjut. Jadi lôn tanggapi biu karena apa lôn, bah lôn deungoe apa si bah ka. Ujeuem meudaleh keu wali, meudaleh Ombus. Wali pane geuteupeue, dudoe baru geuteupeue. Ombus nyang teken. Oh, masalah konser. Memang ipai nyang peuduek. Keu ureuëng Aceh, ci jak tham inong nyan ijai pai, ka trom lôn jeuet. Nyang kupeugah. Cuman diban di nyang jeuet tham nyoe, aneuëk-aneuëk dayah, aneuëk-aneuëk Aceh jak ramé-ramé gulong, yok-yok. Nyan nyang jeuet tham. Nyang meunan bahas. Nyang peundapat dari lôn. Gét, jeuet lôn sambông, yuk. Sambông laju. Bang Mayo, saleuem turi nyang dua. Nyoe meu'ah, Bang, beuh. Meunoe ju, Bang. Jadi kan, tanyoe beusama-sama tateupeue bahwa lembaga wali, kan? Nyoe meu'ah. Deungoe lé lôn peugah. Nyoe peugah abang Anong jeuet. Watée beungéh bék teumeunak, kira-kira ka beungéh, cok HP péh bak bintéh. Jadi nyoe. Oh, gét cut Bang, tanyoe cut Bang, tanyoe cut Bang, hana biet teumeunak tanyoe, tanyoe hana biet teumeunak. Ha, nyang keuh peugah bawai lé, nyoe bék teumeunak-meunak. Kira-kira ka beungéh that keu lôn, ka ék deungoe lé, cok HP péh bak bintéh. Gét cut Bang. Ha, nai. Nyoe rakan meutuwah mandum beuh. Tanyoe sama-sama harus tateupeue bahwa mandum setiap dipeugét lembaga nyan, baik pun itu lembaga di pemerintahan pusat walaupun lembaga di provinsi nyan mandum na fungsi jih. Ha, na fungsi mandum, na wewenang, na fungsi mandum. Jadi nyang lôn tanyong meunoe cut Bang. Apabila Ombus nyang teken konser nyan, hana mungkin Ombus setiap kebijakan di dalam Provinsi Aceh hana geubi thée ataupun hana geuteupeue buet wali. Nyoe meu'ah cut Bang. Kon wali. Ulôn tanggapi, nyang punya rakyat soe? Peu kheueh wali nanggroe, peu kheueh gubernur nyang punya rakyat dan dipilih oleh rakyat. Di bawah wali soe, nyang di bawah kanto soe? Nyang teurimong soe? Nyang ureueng nyan. Meunyoe meudaleh wali, coba ék manoe wali. Kan meudaleh, kan meudaleh cut Bang. Nyang maksud lôn meunoe cerita jih, kan meudaleh nyoe. Nyoe meu'ah lôn peugah aju. Miseue kan di Aceh. Di Aceh memang nyang teken jih mandum gubernur mandum, tapi na masukan dari DPR, dari DPR. Sama lagée di gampông tanyoe, nyang bi keuputusan Pak Geuchik. Tapi di gampông na tuha peuet, na tuha lapan, sidroe geusyik, sidroe peumimpin di dalam provinsi, hanjeuet icok keusimpulan tanpa na izin, na masukan dari DPR dan wali. Nyoe ma. Lanjut, ya, ka peugah. Syedara. Gak teusambung, syedara. Meuseu lôn wali. Droe keu awak di bawahan lôn. Ka, tajak bak lôn, ka kheun sikrek. Nyoe wali na troh surat, ka peugah bak lôn. Cét surat, hai, surat masyarakat, masyarakat lakée peue surat. Na peue nan nyoe, na kasidah Hari Aceh, untuk diiringi ngon lagu dua boh. Nyan ban jipeulaku lôn, meusti tapeugah meunan. Ya, oh jeuet bak ukheun lôn, peubuet laju asai gét untuk rakyat Aceh. Watée troh na ka laén cerita. Meunyoe bagi lôn, nyoe lôn, maha lôn koh. Meunyoe bagi lôn hana salah konser nyan, pakon? Iji kan ubek watée geutanyoe ureuëng Aceh salah, ban ka lheueh keujadian baru takomentar. Uroe nyoe bèk ipeuduek ukeue cit peugah aturan, tidak boleh konser masuk ke Aceh. Nyan ban. Beujinoe, bèk watée lheueh keujadian ka tapeugah nyoe soe teken. Aturan nyang menghalangi untuk tamong keunan na jipeuteubiet. Taeu masyarakat, isebarkan masyarakat. Ha, boh itie dari helikopter. Ya, boh hali dari, dengar lé, boh dari helikopter isebarkan atau melalui WA, WA. Ya, taeu bahwa ya Aceh hanjeuet lé beukonser. Beuna aturan tertulis. Bèk ka lheueh meukomen, lheueh peubuet ka soe teken. Nyan geutanyoe mundur dalam berpikir. Aneuk meunoe lom, taeu bak rapai. Jipeuduek bak rapai, ureuëng tuha geusuet bajèe lumah pusat, watèe geutôb daboh, Ka. Tu'oh-tu'oh seulapu nyan, hana meulanggar syariat Islam? Ataupun karena nyang memang, cit ka lagèe nyan droe peukateue nyan, kiban? Agak masih kecil, eh? Ngon cocok ekonomi peugah. Ya, lagèe nyoe, di saat lagèe nyoe, Itanyoe rata, rata wilayah Aceh ci peugöt. Peue proposal nyang geudeh bak wali? Wali teuh bahwa jih peuduek, punang konser di Aceh. Iji boh meunan bahar, watèe kali keujadian ka peusalah keu ia. Lanjut tanyoe meunan. Nyan droe ka salah bak lôn lé. Nyoe lagèe nyoe contoh lagèe ngon Jafar. Uroe nyoe RAD, ineuk bangun keunoe u Aceh. Nyan, awak lôn dua ko hana setuju dan na peungikut-peungikut laén hana setuju. Beumeunan jih, bèk watèe ka teudong, baru ka peugah hana setuju. Ya, meunan, Bahar. Ya, betul. Segala ibu tamong nyan, ya, halang. Bantah aju lé. Nah. Ya, ada peugah kan, awak tanyong tu nyan. Maka jih hana yum lé, awak tanyong bak ureueng luwa, jarang barit dikandung. Nyoe kadang-kadang ureueng droe bai peugah, nyoe ka peuduek acara kasidah. Dalam kasidah, na lagu padum boh. Kakak aja. Watèe tatam ka lakèe poh ureueng-ureueng tam. Aci gerak bujur bagi goe macé. Weh, surat lagèe nyan. Berjalan bukan lagèe tapeugah. Mujih berjalan. Nyoe contoh peugah bak jiuta. Nyang kana grip di Aceh. Guna tapeugah masalah grip, baik naik RAD saboh teuk. Bantah ayu lagèe awak lôn bantah. Berarti hana setuju. Ah, man. Zalim, zalim nyang meunyoe lahé di Aceh nyang gangkon teutap zalim. Ya. Meunan bah.